Sesuai kawan betah nah di bungalow ini. Mano tempatnyo nyaman. Sesuai kawan dak balik-balik ke dusun. Iyo, nyaman lah di bungalow ini. Cuman kalu ngomongi dusun tadi tuh sebenarnyo aku tuh nyaman jugo di dusun. Cuman di sini, karno di sini ni ado yang nak diurus, tambak ikan, kebon jugo nak diurus di sini. Jadi memang aku lebih sering di sini. Dan jugo memang di sini kan lebih damai suasananyo. Iyo. Nah, selain itu, aku tuh masih sering sih balik ke dusun sebenarnyo. Cuman kalu lagi ado kendak bae samo bapak. Atau ya kalu aku emang nak nengok bapak bae. Balik, oh, sekali-sekali yo ulangi pulo wong tuo tu. Ado lah sekali duo kali. Tapi ngomong-ngomong kau ni sampe sekarang masih single. Lebih enjoy apo? Nah, itulah masalahnya. Nah. Sebenarnyo kalu diomong enjoy tu idak. Idak nian. Masalahnyo ni cak ini. Jadi pacar aku ni lah berapo kali nolak aku. Aku ni lah berapo kali ngajak dio kawin, ditolak terus. Alasannyo takut idak bahagia. Terus yang lebih aneh lagi, takut aku KDRT. Eh, dak nian aku KDRT tu. Dak mungkin lah aku ni normal maksudnyo tu kan. Dak mungkin aku nak nyikso calon bini aku, mano lah aku tega, ya dak? Aku dak ngerti dengan pola pikir dio tu. Cak mano lah jugo. Jadi pesen aku jangan salah pilih, Per. Nyesek, Per. Jadi dengan wong yang dak kito cinto. Nah, gadis itu, kau cinto dak? Kalu kau dak cinto, jangan, Per, nikahi. Ngedet bae terus. Nah, cinto nian lah samo gadis itu. Aku tu 5 tahun aku pacaran samo dio. 5 tahun? 5 tahun. Dari awal kuliah sampe tamat kuliah tu bareng-bareng terus dengan dio. Jadi, yo, lah banyak lah kenangan dengan dio tu kan, lah banyak jugo cerito dengan dio. Makonyo aku masih kekeh nak ngajak dio kawin. Nah, jadi kau ni sebagai kawan lamo aku, eh. Doake dak lamo lagi aku ni nak ngajak keluargo aku untuk main ke rumah dio, untuk ngelamar dio. Ngajak keluargo aku jugo. Jadi kau doake be, semoga aku ni dak ditolak lah oleh dio. Nah, berharap nian aku tu. Pasti kalu sebagai kawan tu didoake yang bagus-bagus. Caro itu jugo bagus. Kalu kau lah ngajak keluargo, otomatis dak akan ditolak itu. Tapi kalu sekiro masih ditolak, banyak masih betino lain. Jangan sedih. Tapi kalu kau lah dateng ke rumah masih cak itulah, lah usaha masih cak itulah. Ado dulur kau, ado kawan kau, gampang, gek ku bantu. Jadi kau pacak ngurusi soal itu? Ai, kecik baconyo itu. Jangan pening sekarang. Iyo, iyo, iyo. Awak belagak. Minum dulu, minum dulu. Iyo, aku habisi kopi ni, lemak olehnyo. Kak, minumlah dulu, Kak. Lagi ngawike apo, Kak? Lagi ngerjoke desain rumah punyo kawan. Ngapo nanyo-nanyo? Aneh apo kalu aku ado gawe? Idak lah, aku kan seneng bae kalu kakak tu sibuk. Ai, kau dasar mato duitan. Maksud kau, kalu aku ado gawean, lo kau dapat duit. Kau tu, Kiki, mestinyo lebih pacak behemat. Ini ni doson, dak pulo nak bebedak-bedak tebel cak ini. Pakaian mahal. Tiap hari ku jingok e cak nak modis sepanjangan ini. Siapo nak kau incer? Serba salah galo aku ni samo kau. Modis salah, wangi salah. Ado masalah apo kakak ni dengan aku? Kau nah, mulai. Kalu ngomong nada nak tinggi. Pacak dak kalu ngomong tu dak usah emosi, Kiki? Ah. Kau dulu yang emosi. Ya wajar lah aku nak emosi, tepelok kau. Marah-marah bae gawenyo. Dandan tiap hari santiat. Lah sore. Jodi belum balek-balek. Katonyo nak nangkep iwak di sungi. Belum balek jugo. Dak lagi mak ni makan nasi. Sumpah bae ni. Nah, nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Iyo, Bu. Ah. Mano, Bu? Ah, dari mano? Ai, kalo di dusun ni, sini-sinilah, Bu. Dari sinilah. Iyo, iyo. Mano si Asih, Bu? Ai, Asih tadi ki bejalan dio ke depan kalu. Oh. Feral ni jugo ado yang nak diomong, Bu. Kan taulah Feral ni lah lamo dengan Asih. Jadi, Feral nak minta izin, Bu. Amun nian, ibu tunggu-tunggu. Kapan, eh? Ecak-ecak cak mano mak itu nak ngajak Yasi tu nikah, bekawin cak mano mak itu nah. Nah, laju ibu yang kemaluan dah. Iyo. Tapi Feral tu bimbang, Bu. Soalnyo Asih tu lah berapo kali diajak kawin. Caknyo belum galak, Bu. Berapo kali ditanyo, jawabannyo idak. Alasannyo belum siap. Nah, cak mano lah, Bu? Feral, ini menurut ibu, eh, yang namonyo barang wong tuo tu biasonyo bener. Omongan wong tuo tu biasonyo pakem. Nah, kalu menurut ibu, dak usah nak dipikirke gino. Asih tu galak apo idak? Ai, jadi apo idak dio ni galak amo aku? Oh, dak usah pulo nak dipikirke gino. Kamu tu lah lamo bekawan. No, lah akrab, lah deket. Pastilah Asih tu cak mano samo kau kan? Dah lah, jangan susah-susah. Bawa be bapak, apo uwak, apo mamang, bibik ke sini. Ngomong samo Asih bener-bener. Eh, pendek bacoannyo masalah Asih tu. Dem lah. Eh? Iyo nian apo, Bu? Soalnyo Asih tu bukan sekali duo kali, Bu. Lah nemen diajak kawin dak galak tu lah. Agek dio marah, Bu, kalu datang be tapi dak kompromi. Inilah, Nak, ye, yang namonyo uji wong Palembang. Segalo gawe ni ado namonyo berasan. Nah, anak gadis tu nak dirasani, idak kuncuk-kuncuk langsung jadi. Pelan-pelan, dibojok, diepok, dirayu dulu. Tapi kalu dio tu lah kamu datang ke emak bak, oi, teketuk pintu ati dio tu. Apolagi Perol ni siapo, dio kan tau. Sudahlah, dak usah banyak pikiran. Kito makan di gobok kito, ye. Kito makan rame-rame, bareng-bareng, dak tau lemak, dak tau idak, kito bekumpul. Kito ngobrol bareng-bareng, rame-rame. Pastilah situ nah, tegagau kegalaan. Tenang bae. Pacak lemaknyo ni nah, pendek bacoannyo. Iyo. Iyolah, kalu cak itu, kagek Feral cubo siapke lah, Bu, kunjungan ke sini samo ayah Feral, samo keluargo Feral jugo. Makasih, Bu, ye, sarannyo. Itu bae sih, Bu. Feral begoyor dulu caknyo, Bu, ye. Lah sore pulo hari ni, eh. Iyo. Sini, sini, sini. Baik, Bu, ye. Bu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau kawin dengan wong kayo anak aku. Ato kenyo kau. Dah lah kau. Ini dio nah. Ha, makan kamu banyak-banyak, eh. Kawin anak aku dengan wong kayo. Ha, ha, makan banyak. Subur galo no. Tanaman. Kenyang, kenyang. Ha, kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asih, Asih, Asih. Marak dulu kamu. Tadi ado Perol, Asih, datang ke rumah. Oi, dah. Agam nian mak nyingoknyo. Oi. Agam nian mak nyingoknyo. Katonyo dio nak bawa bak dio ke sini kau. Mano haji kau? Hah? Ya, wah, Mak, Mak. Aku lah beulang-ulang kali nak ngomong, aku dak galak kawin. Aku tetep masih nak begawe. Ya percuma bae, Mak, sekolahke aku tinggi-tinggi, biaya banyak, besak, Mak keluarke. Kan sayang ijazahku. Kau ni macem-macem masih. Pening palak emak mikiri kau ni. Mak mano kau ni? Kau tu kan tau, si Perol itu bukan pulo wong basing-basing. Dio itu wong berado, wong sukses di Palembang sano, Asih. No, jauh-jauh datang ke dusun. Nak ngurusi harto bak-baknyo ni no, yang banyak-banyak ni, tau dak kau? Oi, Tuhan. Ai, dah, aku. Dio tu nak kawin, nak ngawini kau. Kau ndok dak galak. Ai, kau ni, Asih. Dah, mikiri kau ni, beurat kepala. Ah, dah. Emak tu dengarke dulu. Aku tu, ye, lah nyingok nah kawan-kawan aku yang sudah kawin-kawin tu. Mak jingok, pacak jingok lagi. Si Ica, ye, terus jugo si Sarah. Banyak, Mak. Liat nah, nyingok nah. Mereka tu dulu cantik-cantik, bersih-bersih, tinggi-tinggi. Mak ini hari cubo. Lah ngurus anak, belum lagi dio ngurus rumah, belum lagi dio ngurus lakinyo. Yang dulunyo glowing-glowing, sekarang tekusam, tekudal cak itu nah. Cubo jingok. Ai, aku nandak, ai. Yang uji kau glowing, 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 glowing. Oi, Asih, Asih, anakku sayang. Yang namonyo glowing, nak cantik-cantik tu lah nggot nak di doson, nak nggot nak di Palembang ini. Yang kau katoke kau dio tekudal, tekusam. Oi, dio kawin empuk amo wong saro. Tobo ni tadi samo siapo? Wong kayo rayo. Nah, kau ngatokenyo, mbok kau nak duduk di pojok bulan be pacak. Nah, kau ni diajak senang be saro, Asih. Idup kau ni mak mano? Aku dak tau menau. Dio lah datang, si Perol tadi lah ngomong samo aku. Pokoknyo kau urusilah baju kau. Kau becantik, kau nengah di tengah wong banyak itu, eh. Aku dak tau menau. Kau gosokilah baju aku di pojok. Nah, kau becantik lah, aku dak tau menau. Pokoknyo dengar lagi wong tu nak datang, aku nak siap-siap kau. Berejo lah, kau gancang lah naik sano. Berejo, beruruan rai ni. Kusam kau yang kusam duluan. Is, doso kau, tengoklah kau. Kawin samo wong kayo, jadi wong belagak, kayo rayo emaknyo. Ngaco kenyo kau. Bepikirlah kau, Asih.